Festival del Bote Dragón, una celebración llena de alegría y tradición. Descubramos sus secretos juntos. Soy la mamá de Loki. El Festival del Bote Dragón, el quinto día del quinto mes lunar, es uno de los 4 festivales tradicionales más importantes de China, rico en culto a los antepasados, bendiciones y entretenimiento. Los orígenes del Festival del Bote Dragón son diversos, siendo el más famoso la conmemoración del gran poeta Qu Yuan, cuyo espíritu nos inspira. Desde la exhibición de imágenes de Chong Kui hasta las carreras de botes dragón, las costumbres del Festival del Bote Dragón son diversas, mostrando la riqueza de la cultura china. Hagamos Songzi juntos y disfrutemos de la diversión del Festival del Bote Dragón. ¿Conoces el origen del Songzi? Las carreras de botes dragón no son solo un deporte tradicional, simboliza la unidad y la amistad. Únete a nuestro equipo. No te pierdas la deliciosa comida del Festival del Bote del Dragón. Songzi, huevos salados y pasteles de 5 granos. Disfrutémoslos juntos. Esperamos que todos sientan la alegría del reencuentro y el encanto de la tradición durante este festival tan especial. ¡Feliz Festival del Bote del Dragón!